sahabi Abu Huraira. Mi sahabi radiyallahu anhu mashhur wadagen pawa namaki Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Ehnas mi sahabi ge namfolu mashhur wadagen pawa woro boda mi sahabi radiyallahu anhu ge kunya Abu Huraira mi namfolun mi sahabi mashhur wadagen pawe namfola boda. Mi sahabi radiyallahu anhu jahiliyatuga islam mugu kuriga sahabige namfulaki abdu shams kufur nanta nabi sallallahu alaihi wasallam mi sahabi islam wadagatuma fahuga mi sahabi radiyallahu anhu abdurrahman ge namfulu nandebi ehma rasul sallallahu alaihi wasallam namfulu dhikr qafawi sahabi mi sahabiyaki adi mi sahabi ge kunya Abu Huraira e kunya kives rasul sallallahu alaihi wasallam mi sahabiya dhikr kore vi kunya miges bayan begende Abu Huraira radiyallahu anhu ge ma kama matirika emmeha ilm merin ummatuge emmeha ilm merin ijma wadagen fawe mi sahabi Abu Huraira mi sahabi radiyallahu anhu ki emmegina hadith tar riwa ko fawa sahabi radiyallahu ta'ala anhu wa ardah ege sawabta biswe riwayat hoga dhikruwe Abu Huraira radiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam ge basfulta daskuruma hippologa daskurabuma ei bura dati kamaka we wadagen rasul sallallahu alaihi wasallam arihuga dennevi eddo hoga rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira bidalwi ubsit ridaak Abu Huraira radiyallahu anhu ge rida kolu fatra lawashe ehdo nabi sallallahu alaihi wasallam e rida kola basku kurevi mane fumelevi angage tekkan ege tere dawatan e fumelevi e fo rasul sallallahu alaihi wasallam e rida kolu nangawa Abu Huraira radiyallahu anhu ge konduful matige eluvi sahabi bidalwi adi rasul sallallahu alaihi wasallam dua korwa bidalwi e sahabiyan hippologe e tanawaskan debbu man edie sahabi bidalwi e fahoga timan sahabi radiyallahu anhu ebbes hadith pole timannage daskoppawa noni aduwi wadanga pawa ebbes hadith pole hadmaflu netigene nude la ansa hadith tan hadmaflu netigene nude imam an-Nasa'i dhikr qafawe rasul sallallahu alaihi wasallam ge sahabi Zaid ibn Sabit mis sahabi bekalunge terega ilmuga ara wadagen hunnabi sahabi Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu gariyan mihaku suwal kurma wadagen dennevumu Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu dannawani alayka bi Abi Huraira tibayan oti Abu Huraira kariya diume sabaki ashab bekalung denawada gannawa mi sahabi radiyallahu anhu ufullawa rakatir korwa howa hippoluga genguluwa ilmuge daraja ehdi Zaid bin Sabit udalwani alayka bi Abu Huraira yafahu Abu Huraira radiyallahu anhu ge ariha wada gennuma dhikru kurebumu Abu Hurairah radhiyallahu anhu gari hogavi Abu Hurairah radhiyallahu anhu mi riwayat ka bayan begam bani ma Abu Hurairah radhiyallahu anhu fil masjid yadhkuruna Allah Abu Hurairah radhiyallahu anhu hari hoga timannamen miskituga Allah matin hadma kormatta ka tibime fa kharaja ehde etana wada gen nabiye nabi sallallahu alaihi wasallam etana wada gen nabiye wada zaidan du'an rasul sallallahu alaihi wasallam
zaid ibn thabit radiyallahu anhu dua kurevviye. zaid ibn thabit dua kurevvi. dua kurevmu nabi sallallahu alaihi wasallam e duaya amin vidalviye. fa ehidu abu hurairah radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam arihum edi wada gennevi abu hurairah ge duaya bes amin e vidalvuma. egotun abu hurairah dua kurevvi as'aluka ilman la yunsa. allah hadratuga dua dannawame ilma duha ko hadma fulu netige nudane ilma. fa ehidu nabi sallallahu alaihi wasallam amin e vidalvi. وقال آمين رسول صلى آمين vidalviye. ehindu zaid vidalwani allah ge rasul ay ahar mennan hama ifaden dua ko de bahre. ehindu rasul sallallahu alaihi wasallam hadith kurevvi sabaqakum biha qulamud dawsi. ekamuga zaid ibn sabit radiyallahu anhu ga zaid ibn sabit radiyallahu anhu ge macha kuriyara gosiye isbe kuriyara gosiye dawsi ge gulam mane ka abu hurairah kuriyara wada gannama hiye. mi riwayat takum bayan vege mi wani ilmuge nuwata hadith daskurumuga abu hurairah radiyallahu anhu en huriha sahabinge macha kuriyara wada gen fawaka kurige riwayat us bayan vedi faden sahabi vidalvi timanna eaffahuga hadith pulen hadma netigen nude mi sahabi ge ma materikam bayan vegende mai nabiyya sallallahu alaihi wasallam arihugavi emme mai materi sahabi egotum umar usman ali talha zubair radiyallahu anhum ajmain mi emme ha sahabi hadith takamedu hadith nulibegen noni hadith ekamuga mawduga libada nuge favumu suwari dannawa kamuga abu hurairah radiyallahu anhu arihuge kibar sahaba emme bodti sahabi mi sahabi radiyallahu anhu ge ma matir kamuge terege hibene sahih muslim ga imam muslim riwa ko fove abu hurairah radiyallahu anhu e sahabi radiyallahu anhu ge mamma fulu islam wada ganne bi hadisa digo hadith mi hadith ga sahabi vidalwani timanna rasul sallallahu alaihi wasallam arihuga de nabi me allah ge rasul ay udu allah allah hadratuga dua ko de bahre an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin. timanna adi timanna ge mamma yaki allah ge mu'min altakonge arihuga lobi vevigemba bayakamga lebbo mangedi dua dannawa deshe sahabi adi sahabi radhiyallahu anhu ge mamma fulaki ibadillahi almu'minin allah ge mu'min altakon lobi wane e lobi libene luni lobi wane farate kamga lavande efaden dua ko dehre. فقال رسول الله هند رسول صلى الله عليه وسلم دعاء النبي اللهم الله حبب عبيدك هذا الله سبحانه وتعالى إبا إلهك من نكمة على أدي إعلاء مما فلو أبو هريرة أدي أبو هريرة مما فلو أكي عباده المؤمنين الله مومن أرتكن لوبي وانا فرات كمغا لفان دي رسول صلى الله عليه وسلم دعاء النبي أبو هريرة قتن إدوادا جنبهم بدالواني فما خلق مؤمن الله تعالى خلق نكرة مؤمنكو يسمع بي تمنى به قتن خبر تمنى به قتن نن ذكر وديومو ولا يراني اتمنى بدل وجه كمغا وانما مانكي ابو هريره गे नंगडुयु नुवत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बदल भी कमगा बियस इल्ला अहब्बनी तिमन देके लोबि नुवा हालुगे नुवाने तिमन देके लोबि नुवा हालुगे नुवाने
ಅಬೂ ಹುರೈರಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ವಿದಾಳುವನಿ ಮೂಮಿನ್ ಅಳಕು ತಿಮಣ್ಣಾಗ ಬೇಗೊತ್ತು ಖಬರಲ್ಲಿ ಬಿಂಚೆ ನುವತ ತಿಮಣ್ಣ ಫೆನಿಜ್ಜ ಕಮುಗ ವಾಣಮ ಇಲ್ಲ ಅಹಬ್ಬನಿ ತಿಮಣ್ಣ ದೆಕೆ ಲೋಬಿ ನುವೆ ನೂನಿ ಹುಂಡಾಣೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ದೆನವಡಿ ಗಣ್ಣವಾಣೆ ಆರಮೆ ಮಿ ಸಹಾಬಿ ದೆಕೆ ಲೋಬಿ ವಾಕಂ ಮಿ ಸಹಾಬಿ ದೆಕೆ ಲೋಬಿ ಮಕಿ ಮಾಯ ನಬಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎ ಕುರಬಾಬವ ದುವಾಗೆ ಸಾಹಿಬೆ ಕಮುಗ ವಾಣಕಂ ಕಶವರ್ ಅಖುನ್ನೆ ಮಿ ಸಹಾಬಿಗೆ ತರ್ಜಮಾಗ ನೂನಿ ಮಿ ಸಹಾಬಿಯ ಬೇಗನ್ ದಿಕ್ರ್ ಕುರೈಫಾವ ಎತ ಬಾವರು ಮಾಲೂಮಾತ್ ಅವಗೆ ತೆರೆ ಮದು ಮಿಂಬರೆ ಮೋಮಿನ್ ಅಳ್ತಕುಂ ಲೋಬಿ ವಾಣ ಸಹಾಬಿಯ ಮಿ ಸಹಾಬಿಯ ಕಿಯೆ ಕೊಮ್ಮೆ ತಣಗ ದಿಕ್ರ್ ಕುರನು ಕಮುಗ ವೀನಮವೆಸ್ ehna sitamaki mi rasul sallallahu alaihi wasallam ge haya puluga adi sahabin radiyallahu anhu ge haya puluga muamala kufawa goi ehna rafidain sahabin ge aduvo adi ki kirit gorwana sunnatu ge saduvo mi sahabi ge gadar neti kollapave ege emme mati daraje mi sahabi radhiyallahu anhu gadar neti kollape ege emme mati darje emi honge emme kurigi imamu fatangos emme fahaje hende emi hon hamalade eki gogotun eba mi hon bastakan muamala koppawa emme nuba muamala koppawa sahabi abu hurairah radhiyallahu anhu ki emi honge warak kurige rafidinge warak kurige emi hon dawa korayen imam majlisi ena bunafami wani akdhabu nasi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam abu hurairah ad-dawsi mai rasul sallallahu alaihi wasallam ge maccan emme dogu hada mi heki snala emme dogu hada mi heki akdhab emme dogu hada mi heki abu hurairah ad-dawsi adi ege turan dogu hada kamai bay sahabi bekalun nan adawatteri mi hek kamai adi ali radhiyallahu anhu ge maccan hada hadagen dogu buhtan wahaka dakka kamai khiyana teri farate kamuga emihunge fetahuga dikru korei fawe nuban lafa bay mi aba mihun mi duniya macca faalwi emme hew mi ummatuge emme hew ahul verina meduga muamala kufawa goi ahunne eba mihunge mi bastakun nukonnani konkala natijay konka natija min kunnan al allama shaykh ubayd radhiyallahu hafidhullah bidalwani abu hurairah badbas bune ethe kiyafi miha ena e badbas bunani fas has etaken hadithare ena e beenum wani mi emme hadith ta mi ummatun netivegen diumashe dogo hada mi ge hadith kina gabul quran خیانت تریگه بس کینه قبول قرآن ابو هريره رضی اللہ عنہ روا کوفاوے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گاریہم فسحاس اتکن حدیثه مانے می ہریا حدیث دانجه می دین کو باہم ویر می ا صحابی بے کلونگے تریگاوی ام گن حدیث روا کرے بھی صحابی امام مسلم روایت گن دیا گوتا مومن علیکم گا وانا می صحابی دے کے لوگ وانے خالص taqwavel mu'min wale kamga wana mi sahabi de ke lobi wane eh sebe sifa ko fa wi goi se vidal wani yafahu tiaba me hun danna hutte hama kashorun abu hurairah ya badbas pune ecche kiya fi mihaki nuwata nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sahabi ekkan sabite fawa ehen sahabi ka badbas pune fi mihaki hawa nafsu ga hol veriye